Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хестор долаш дола хӀама, Элчан мовлид дешаш дола хӀама оал-кх вай. Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, дешаш дола мовлид сенна дешаш да аьлча, Элчан дешаш дола мовлид, цу чухь вай деш дола хӀамаш фуд аьлча, дунен чухь масса йолча метташка, масса йолча метте дунен чухь Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хестор долаш да. Баш-баш долаш дола куцаш да цунгахь хесторгахь. ХӀаьта вай мехка латташ дола хӀама мишта да аьлча, наха мовлид деш аьнна, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, ваь бутт ба, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайта долаш дола, Дала вайна денна долаш дола ниӀматах хам беш дешаш дола мовлид да аьнна, бусалба наха хьа а кхайка саго, бусалба наха даар оттадаь, цу бусалба наха хьабаьхкачар Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, сират дешаш, сират яхар Даьла Элча вар, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьадена долаш дола хӀама, Дала из Даьла Элча вазвар, хествар, асхьабаш из Даьла Элча везар, из дувц цхьацца йолча метташка, Къуръан деш цигача, Къуръан дийшачул тӀехьагӀа Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, салават дехка, дӀахо йолаш йола назмаш еш, байташ еш, иззал тӀоӀаташ оал царех. Дала мутӀахьа хулаш дола хӀамаш да уж, Дала бусалба сага Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, вар бахьанца бусалба саго Даьлага ше деш долаш дола ниӀмата хам бар гучадаккхар да из. Из бахьанца из мовлид дешар къаьстта. Деллахь, оал цхьаболчар, из мовлид да укх Даьла Элча хестор из дале, Даьла Элчан ниӀмата хам бар из дале, Даьла Элча вайтар бахьанца из дале, кхыча беттанашка хӀана дешац уж, кхыча деношка хӀана дешац уж аьнначул тӀехьагӀа Ӏаламнаха йоах: Дала хӀара долаш дола хӀамана ший-ший ха харжай. Масалан, вай ламаз деш хилча, из ламаз вай цӀагӀа дечул тӀехьагӀа Дала боккха маьл лу вайна. Из ламаз вай маьждиге дечул тӀехьагӀа Дала дукхагӀа маьл лу вайна. Из цӀагӀа ца деш, маьждиге ца деш, ваха-ваха, бусалба нах вӀашагӀкхетача метте, доккха дола жамаӀате ваха, из ламаз дечул тӀехьагӀа кхы а дукхагӀа маьл лу вайна Дала, жамаӀат доккха маьл хул. ТӀаккха Дала ший Элчанга гӀолла, Ӏалайхи ссалату вассалам, езаяь моттигаш я вайна Макке, Мадинате, Масджидул Акъса дола моттиг я. Макка даь долаш дола ламаз 100 эзар сов долаш да. Дала моттигага хьежжа маьл сов боаккх, Дала моттигага хьежжа йоал сов йоаккх сага. Макка даь ламаз 100 эзар сов долаш да, Мадинате даь ламаз 500 е эзар сов долаш да, Масджидул Акъса долча метте, Палестин маьждиге, даха-даха вай ламазаш 100 сов долаш да, из бахьанца моттигага хьежжа, зам оал-кх вай, замага хьежжа е, моттигага хьежжа е, маьл дукха хулаш ба, маьл сов болаш ба. ТӀаккха моттиг вай харжачул тӀехьагӀа Дала зама харжай. Зама малагӀа я аьлча, масалан, кхыча беттанашкахь доацаш, мархий бетта кхоабаш дола марха Дала массайттаза маьл дукхагӀа болаш оттадаьд. Из мархий бетта луш долаш дола закат Дала маьл дукхагӀа болаш оттадаьд кхыча беттанашка дечул. Мархий бетта деш долаш дола Ӏумрат Дала маьл дукхагӀа болаш оттадаьд. ХӀана аьлча Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, «العمرة في رمضان», мархий бетта деш долаш дола Ӏумрат, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, «حج معي», соца деш долаш дола хьажолагӀа тара да, аьннад. Из бахьанца саго харжа-харжа мархий бетта дергда-кх аз, аьннад, из Ӏумрат дечул тӀехьагӀа, кхыча беттанашка Ӏумрат дечул дезагӀа хул цунца мархий бетта даь долаш дола Ӏумрат. Иштта моттиг харжари, зама харжари, маьл сов баргболаш, йоал сов ергйолаш, из тхьовра денз хьадоагӀаш да, Дала вайна хьахьалдаьккха Элчанга гӀолла да. Из бахьанца саго, Даьлахьа, мовлат ца а дешаш, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу мовлата бетта хестор духьа сабар даь, укх мовлата бетта чухь Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, ваьча бетта чухь цо из дар, маьл дукха хулаш да, йоал дукха хулаш я. Нигатага хьежжа. Ибн Раджаб аль-Хьанбали яхаш воккха Ӏаламсаг хиннав, цо йоах: «اعلم», хьона ха, йоах, «أن مضاعفة الأجر للأعمال تكون بأسباب». Бахьанашца хул хьона, йоах, маьл совбалар, йоал совъялар. «منها شرف المكان المعمول فيه», из болх хьабеш болаш бола, из Ӏамал хьаеш йолаш йола моттиг лахарца, из моттиг сий долаш хиларца хул хьона, йоах. «كالحرم», хьарамах тара, то есть хьараме даха-даха вай сагӀа делча, массайтта сов долаш да, ламаз дича аьр вай 100 эзар сов долаш да, цига яь йолаш йола Ӏамал массайтта сов йолаш я. Иштта «شرف الزمان», йоах, зама сий долаш хилар, йоах, «كشهر رمضان», мархий бетта чухь вай деш долаш дола, именно из мархий бетта яхаш йола харжа, е 10 ذي الحجة, Зуль-Хьиджат бетта 10 ди да-кх Дала Къуръан чу хьоахадаьд, «وليال عشر» аьнна. 10 бийса я цу Зуль-Хьиджат йолаш, бетта йолаш, 10 бийса я уж Дала хьоахайе йолаш. Иштта моттиг харжари, зама харжари, мегаш да, из деза да из харжар. ХӀана Дала Къуръан чу тхьовра вай ма аллара: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين», Ӏалама къахетам беш вайтав Аз хьо, Дала яхаш хилча, къахетам беш вайна вайта волаш ва Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цунна из вайтара ниӀмат совдоаккхаш вайна Дала, из вайтара хам беш, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьехавари, бусалба нах вӀашагӀтохари, цар даар даийтари, цар малар малтари, цар хьачубаьхка Къуръан дешари, Даьла Элчанна салават дахари, дуӀаш дари, цар цига назмаш ешари, из дика хӀама да, дин чухь, Дала могадеш хӀама да. Иштта из Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, мовлидаца лаьрхӀа долаш дола жайнаш дукха яздаьд Ӏаламнаха. Дукха ха денз, хьайоагӀа зама наха цох долаш дола жайнаш гулдеш, наха цох долаш дола, доккхий долаш дола, томаш йолаш йола жайнаш гулдеш. Иштта эггара хьалха, эггара хӀанз тарихагахь вай аьлча, хӀанз сиратагахь вай аьлча, геттара гаьна вай мичахьа кхаччалца даха йиш я аьнна, доккха мовлид даь йолаш йола зама, Ӏаламнаха йоах, 579-й год хиджри, иззал гаьна денз хьадоагӀаш да доккхий долаш дола мовлидаш оттадеш. Да. Ибн Джубайр яхаш хиннав, цар рахьалат, дехьа-сехьа путешественник хиннав, из дӀа-хьа ухаш Ӏалам саг хиннав. Цо, из Макка чуваьннача хана, цо, цу Макка чухь доккха долаш дола, нах вӀашагӀбетташ, цу заман чухь мовлида нах вӀашагӀбетташ, из доккхий Даьла Элча бахьанца цу ниӀмата хам беш дайра сона, йоах. Иштта Абу Шама яхаш ва-кх цхьа воккха Ӏалам саг. Цо доаладаьд 566 году хана тӀа, Салихь аль-Ӏумар аль-Мулла яхаш хиннав, Дала дика даь саг. Цо вӀашагӀбетташ бола нах хиннаб мовлида. Цу мовлида нах дукха, амираш болаш, визираш болаш, дукха болаш бола нах вӀашагӀбетташ хиннаб. Цигача цун мажлисе хьавоагӀаш хиннав, да, дунен чухь вайна цӀихеза вовзаш волаш вола, Дала дика даь волаш вола, воккха паччахь хинна волаш вола Нуруддин Занки яхаш волаш вола воккха Ӏалам саг. Цун заман чухь. Иштта Мадинате Ирбил яха метте, Ирбил яха Мадинат город хиннай-кх из, Малик Салихь ас-Сунни Абу СаӀид аль-Кавкабари яхаш хиннав, цо, Салахьуддин Айюби оттаваьр ва-кх из, цо, доккха мовлид дийша, йоккха йолаш йола 586 году нах вӀашагӀтеха. Иззал йолаш зама хьайоагӀа 691 году, имам, Юсуф ибн Якъуб ибн Ӏабдул-Хьакъ, яхаш хиннав-кх, цо мовлид де аьнна оттадаьд 691 году. Иштта Ӏаламнаха яздаь долаш дола жайнаш а, Ӏаламнаха цу хана денз хьадоагӀаш да из аларе, вайна жайнашкахь сацада, из бахьанца из соцадар, шарӀангахь доагӀаш да, диъ мазхӀабагӀа, диъ мазхӀабагӀа, Ӏаламнаха хьаяхачох мовлид дешари диъ мазхӀабагӀа, из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу тайпара вай хеставеш санна хеставари Дала могадаьд. Иштта имам Ахьмад ибн Мухьаммад аль-Къасталани яхачо йоах, Ибн Джазарис аьннад, Абу ЛахӀаб, Абу ЛахӀабах дувцаш цхьа къисса да-кх, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, ваьча хана, Сувайбат яхаш хиннай цун лай. Цу Сувайбат яхаш йола цун лаьз, цу Абу ЛахӀабага хьатӀаена аьннад: «Веший воӀ ваьв хьона тахан», аьнна, «хьога кхаъ баккха йоал со», аьнна, аьнначул тӀехьагӀа цо цунна из лай мукъайитай цу дийнахьа, хӀана аьлча веший воӀ ваьв хьона аьнна шийна кхаъ баккхара из лай мукъайитай цо. Веший воӀ ваьв хьона аьнна, Дала шийна кхаъ баьккха долаш дола ниӀматаца цо доккха, хьоалчагӀ оттадаьд цу дийнахьа, дукха инкалаш йоай. Из бахьанца йоах Ибн Джазари яхача цу воккхача Ӏалам саго йоах, Дала Къуръан чухь во могавеш вийца волаш вола, Элчан даь-воша хинна волаш вола Абу ЛахӀаба иззал Дала дика дича, доккха дика хургда аьннад-кх Абу ЛахӀаба, кхоана долча къематдийнахьа цо из хьоалчагӀ дар бахьанца. Иззал Дала цунна дика дича, кераста волаш, иман дилланза волаш, дӀакхалха волаш вола Абу ЛахӀаба иззал дика дича, Дала из мовлид оттар бахьанца цо, хьоалчагӀ оттар бахьанца, бусалба волаш, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дукха везаш, Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, из дунен чу вар бахьанца цу ниӀмата хам беш волаш вола бусалба сага Дала фу дика дергда мотт шоана, йоах тӀаккха цо. Дала Къуръан чу йоах: «ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب». Из Дала денна долаш дола, ниӀматашта хам беш, из ниӀматаш совдоахаш волаш вола, даздеш волаш вола сага Из а дегамаш Даьлах кхераш хилар да из, йоах. Иштта цхьацца из мовлид дешарах, Даьлахьа, оал цхьацца болчар, эггара хьалха из мовлид юкъедаьхкараш фатӀимийнаш ба. Цу фатӀимийнаш яхаш цхьа тоаба хиннай-кх из цхьан заман чухь. Цар даьд из доккха мовлид. Из бахьанца цу хана денз хьадоагӀаш да из, воча наха юкъедаьккха хӀама дӀадахьар харцахьа да яхаш дувц. Ӏаламнаха йоах, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Мадинате чувенача хана, йовмул Ӏашура яха ди дий вай кхоабаш долаш дола, из ди даздеш хиннад жугташа. Сенна даздеш да оаш ер ди аьнначул тӀехьагӀа, цар аьннад цунга, Муса пайхамар Дала форда кӀалхарваьккха ди да ер, из бахьанца кхоаб оаха ер ди аьнна, из бахьанца дазду оаха ер ди аьнна. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цар из хьадена долаш из хӀама бусалба наха дӀа а хайташ, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Муса пайхамар тха воша ва, тхо хьакъ долаш да Муса пайхамар лархӀа, аьнна. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, из ди хьаийца, из ди лаьрхӀад. Из бахьанца цар из хӀама даьд аьнна, из хӀама де йиш йоацаш отташ дац цига да. Цхьаболчар ийрча къамаьлаш дувц, во къамаьлаш дувц. Мовлид дешар, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хеставар бидӀат да яхаш, Даьла Элча хеставар харцахьа да яхаш. ХӀана из бидӀат да аьнначар а, кхы меттел а из бидӀат да, дийкъад, дика бидӀат да, во бидӀат да аьнна. ТӀаккха из валлахӀи бидӀат ала дезаш дац, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хеставар бидӀат оалаш вола саг вай Дала лорадолда, из кхераме саг ва. ТӀаккха, Даьлахьа, во хӀамаш леладу цу юкъе. Даьлахьа, гӀийбаташ ду цу юкъе. Даьлахьа, цига оттаеш йола яа хӀама, наьха са тӀехьа латташ яа хӀама я, хьарамча ахча ийца яа хӀама я, оал цхьаболчар. Из бахьанца деша мегаргдац из аьнна. Хьарам ахча ийца яле, хьанал ахча ийцача дӀагӀо. ГӀийбат дой, гӀийбат ма де ала. Деррига мовлид дӀадаккха мича деза цига, хьарам хӀамаш дӀадаха деза, харца хӀамаш дӀадаха деза, во хӀамаш дӀадаха деза. ТӀаккха цхьаболчар оал тӀаккха, Даьлахьа, из мовлид, Даьла Элчан мовлид дагадоха вайна, РабиӀул-аввал бутт из вур дагадоха вайна, оршот дийнахьа из вур дагадоха вайна, ай, иштта мовлид бетта, иштта ваьча дийнахьа, цу оршот бийсан венна ма вий Даьла Элча, оал дукханар. Из дага хӀана доагӀац вайна, из ма дий цига аьнна. Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла Элчано вайна АллахӀо йоах яхаш белгалдаьккхад, сага Дала ниӀмат денначул тӀехьагӀа «АлхьамдулиллахӀ» ала деза, хьона ниӀмата хоастам бе беза. Дала сага цхьа хало яйтачул тӀехьагӀа «لا حول ولا قوة إلا بالله» ала деза, е цу халонна сатоха деза. Из бахьанца вай из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀакхалхар хала ца хеташ дац, из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дунен чу Дала шийна гарга вигар хала ца хеташ дац, хӀаьта а Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайга сабар де алар бахьанца, сабаре хила алар бахьанца, сабар котдаккха алар бахьанца вай сабара сатохаш да. Кхыдолаш дола халонех сатохаш да вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, из хьалхадаккхар бахьанца. ТӀаккха цхьаькха оал цхьаболчар, Даьлахьа, цу кхаь заман чухь даь ма дац из, асхьабий заман чухь даь ма дац из, асхьабел дукхагӀа Даьла Элча дукха везаш саг хинна ма вац, асхьабаша даь доацаш дола хӀама мишта ду вай, оал цхьаболчар. Цхьанне даь доацаш дола хӀама вокхо даьд аьнна, из цунна далил лоацаш дац, Даьлахьа, укхо де мишта даьд дар, аз дед ма дацар яхаш дац хӀама. ХӀана, вай дӀахьажа деза асхьабашка, Даьла раьза хилва царна. Даьла Элчано даь доацаш дола хӀама даьд Абу Бакр Сиддикъо. Фуд из аьлча, Къуръан вӀашагӀтехад Абу Бакр Сиддикъо. Даьла Элчан заман чухь техадац. Даьла Элчан заман чухь хьа а дийша, хьа а дийла, иштта хӀанз вай дийшача санна Къуръан дийшадац. Абу Бакр Сиддикъо даьд из, Даьла Элчано даь доацаш, бусалба наха пайда хилийтар духьа, бусалба наха пайда хургба аьнна. Иштта Абу Бакр Сиддикъо даь долаш дола хӀама, даь доацаш дола хӀама Ӏумара даьд. МалагӀа да из аьлча, таравихьагӀа нах вӀашагӀтехаб Ӏумара. Абу Бакр Сиддикъо теха боацаш бола нах вӀашагӀтехаб Ӏумара таравихьагӀа. Иштта Абу Бакра, Ӏумара даь доацаш дола хӀама даьд Ӏусмана. МалагӀа да из аьлча, шоллагӀа долаш дола азан пӀаьраска дийнахьа юкъедаьккхад Ӏусмана. Царга Ӏаламнаха инкарлонаш яьяц, цу заман чухь болаш бола асхьабаша, Даьлахьа, ер харцахьа да, Даьлахьа, ер во да аьнна дац. Из бахьанца цхьанне даь доацаш дола хӀама шоллагӀчо даьд аьнна, из цунна хьужжат лоархӀаш дац. Из де йиш йоацаш, цига юхатохаш цхьаккха хӀама дац. ТӀаккха ЗахӀабечо аьнна цхьа дика хӀама доагӀа, имам ЗахӀабечо аьнна. فإن قيل, аьлча йоах нагахьа санна, فهلا فعل ذلك الصحابة؟ Даьлахьа, асхьабаша хӀана даь дац из аьнна, аьлча йоах имам ЗахӀабечо. قيل, аргда цунга йоах, لأنهم عاينوه حيا. Дийна волаш лаьрхӀав цар йоах Даьла Элча даиманца. Дийна волаш бӀаргавайнав царна, йоах Даьла Элча, да иманци. Дийна волаш Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, дегӀа дӀахьокхабенна хиннаб уж. Даьла Элчан кулгех дӀахьокхабенна хиннаб уж. Цу Даьла Элчан кулга барташ даьхад цар, йоах. وكادوا, уж бар, يقتتلون على وضوئه. Цу Даьла Элчано ламаз эцача хана, цо ламаз эцаш дола хий лаьтта Ӏокхачийтацар цар, йоах, из дӀа-хьа хьекхаш, шоай дегӀа дӀахьекхаш. واقتسموا شعره المطهر يوم الحج الأكبر. Цу Дала цунна цӀенбаь болаш бола чо, цо корта тесача хана, хьажол деча хана, цу Даьла Элчано корта тесача хана, цу Даьла Элчан кертах Ӏолегаш йола мосаш тӀабетталуш дӀа-хьа кхихьар цар, йоах, хӀана аьлча цу Даьла Элчан иззал дукха везаш, Даьла Элчан лерхӀам беш. Иштта Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏохайна вагӀаш йолаш йола метте, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏохайна вагӀа йолаш йола метте, из Даьла Элча цигара хьахаттача, шоай Ӏоха гӀерташ цигача, когаш дӀа-хьа хьекхаш, когаш чӀорам доахар цар, йоах. Имам Малика, Даьла раьза хилва имам Малика, из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, говраца дӀаваха йолаш йола, дӀа-хьа иха йолаш йола Мадинате тӀера Ӏо а ваьнна, имам Малик лаьтта гӀолла говр хьа ца ховш дӀаводаш хиннав говра юхь лаьца. Цхьан саго инкарло яьяц цунна. ХӀана? Даьла Элчано, из тӀера Ӏо а ваьнна дӀаиха воацаш, имам Малика юхь лаьца дӀаихав. Имам Малик когаш маьчаш Ӏо а йоахаш дӀаухаш хиннав, Даьла Элчан беша хьатӀакхаьчача, Даьла Элчан дӀавелла вола метте хьатӀакхаьчача, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, лийна йолаш йола метте дехьаваьлча, хӀана ду Ӏа из аьлча, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла Элчан лерхӀам беш ду аз, аьнна. Иштта тӀехьа тӀабоагӀачарна дукха веза ала йиш яц, хӀаьта а тӀехьа тӀабоагӀачар дукха лерхӀам беш хьадоагӀаш да хӀама. ХӀана, ши саг вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа, асхьабех саги, табиӀинех саги шиъ вӀашагӀкхийттав. Асхьабех саг ва Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, бӀаргавайнар, табиӀинех саг ва Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, бӀарга ца а гуш, асхьабех бӀаргавайнар, асхьабех саг бӀаргавайнар. Шиъ вӀашагӀкхийттача, табиӀинех волаш вола саго аьннад асхьабех сагага: أكنتم تجعلون الرسول يمشي في الأرض على القدمين؟ Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, шоашта юкъе лелача хана когаш боахаш, из Даьла Элча дӀалелийтар оаш, аьнна. Лелийтар, аьннад асхьабех волча саго. والله, аьннад цо, дув биа, لو كان في زمننا, тха заман чу из Даьла Элча валаре, لحملناه على قفانا, тха форда тӀа вала из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀа-хьа вуг ма вар оаха, хӀана, тхайна юкъе из хилар хам беш, иззал дукха везав из, асхьабашта везав, табиӀинашта везав, вайна веза веза. Дала низ лолба вайна Даьла Элча хеставе, Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, никъ дӀабахье, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьадена долаш дола хӀамаш дӀа ца доалийташ, уж хӀамаш дийна де. والسلام عليكم ورحمة الله.